дәл қазір барша кино түсіріп жүрген әншілерге, жалпы барша кино түсіремау деп ойланып жүрген әншілерге сыйлық десек те болады. Құрметті әншілер, сіздер кино түсірдіңіздер, біз оны көрдік, шыдадық. Ал енді нағыз киноактерлер ән айтады. Шыдаңыздар. Сіздер шыдаңыздар. Қабыл алыңыздар. Pourquoi je mets, pourquoi je meurs? Toi j'aris, toi j'ablas. Vous si vous faites sauver, vous s'attend d'attenter. Vous faites affaire. Ладно? Ладно? Құрметті әншілер, егер сіздер кино түсіре берсеңіздер, біз альбом шығарамыз, я? По-любому шығарамыз! По-любому шығарамыз! Альбомның атын онда бар ғой? Бизнесмен деп қояйық та? Бизнес по-казахски деп қояйық? Казахскіні алып тұрсақ, бизнесмен болсын. Серік, Серік, және Рамазан Амантай, кәне!